To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak długie i gmera napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie. Jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie. Kamyczek na polu i strażnik na straży. Lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co tak długie i długie? A za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami i wieczorem i rano. To już jest koniec.